I den otro informe, sta ta konsiderá esaki un akto di mala fe. Asina presidente di organisashon sindikal a bisa relashoná ku e situashon mas resiente di Blue Green Properties pa ku e empleadonan di timeshare. Sindikato sta a formulá un konsepto di kontrakto kolektivo pa prepará negosiashon di esaki. Pero gerensia di Blue Green a ofresé e trahadónan un pakete di retiro. Presidente di sta ta lamentá esaki. Nos a premirá e kos aki nan no djawor aki promé ku sta drenta Blue Green Properties ya kaba nos a hole palo ku e hendenan aki lo bai echa e baina aki nan. Pero awor aki nos ta den e situashon i kaba ku nos ta bisa, "It's no use to cry over spilled milk." Lo hecho hecho está, baina ta bai. Lokual ku nos komo sindikato awor aki nan konhuntamente ku nos abogado ta trata di hasi ta pa lokual ta e pakete sosial ku nan ta bin ta ofresiendo pa nos mehorá esei pa hendenan aki por sali un tiki mas mihó for di e impasse aki. Paso hecho ta keda ku nan a disidí ku nan ta shutdown i si nan no haña green light di gobièrnu, nan lo bai korte pasobra bo mesa e prosedura pa bo haña ok for di e ontslag commissie ta bai tuma 2 pa 3 luna i por tin komo resultado tambe ku no tin motibu válido pa nan sera. E empresa no ta interesá pa e proseso di retiro di trahadónan tuma muchu tempu, p'esei a ofresé pakete sosial. Gerensia di Blue Green a hasi difísil pa sta topa ku empleadonan i p'esei a konvoká un akshon di protesta pa haña trahadónan huntu i pa atendé ku e pakete sosial di Blue Green. E sindikalista di sta ta kere ku mester hasi tur posibel pa e tipo di situashon aki no ripití. Invershonistanan ku no ta kumpli ku nan responsabilidat, mester sinti e rigor di lei. Deber di kualke gobièrnu ku ta sinta einan pa ora bo haña invershonistanan asina ku nan ke bin invertí den bo pais, bo tin ku avisá nan ku Aruba tin su lei laboral i si nan no kumpli ku nan, nan tin multanan mará na nan. Ami ta kere si e multanan aki kuminsá kai pa kompanianan ku ta echando baina aki riba, nos ta mira full un otro panorama tambe presentá. Paso manera e multanan kuminsá kai, bo ta haña hendenan aki ta pensa dos biaha si nan ta sigui echa nan baina. Ma Sindikalista de Cuba no ta komprondé e desishon komersial di Blue Green pa bai pasobra e negoshi di timeshare semper ta sigui drai. Awor aki, mirando e estado di situashon, e presidente di sta ta boga pa Blue Green paga e trahadónan loke nan ta meresé.